Selamat datang di Klinik Pratama Santa Teresa. Di sini kami akan membagikan etika batuk yang benar. Yang pertama, tutup mulut dan hidung Anda dengan menggunakan tisu sapu tangan. Setelah itu, buang tisu yang sudah Anda gunakan ke dalam tong sampah. Dapat juga menggunakan lengan dalam baju Anda. Kemudian cuci tangan Anda dengan air bersih, sabun, dan juga dapat yang berbasis alkohol. Jika Anda batuk, setialah untuk menggunakan masker. Sekian dari kami cara etika batuk yang benar.